Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika, Deputada Cedelizia Faria dos Santos hatete, Komisaun C hahú prepara ajenda atu debate proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé governu submete ona ba Parlamentu Nasionál. To'o data ohin hanesan ohin ha'u hatete ne'e, ezekusaun foin maka 53% i orsamentu loloos ne'e tanba prezidente seidauk baixa mai ami, maibé ita rona ona informasaun sai ona, iha Konsellu de Administrasaun, Konsellu de Ministru aprova ne'e ho 2,6 bilhões. Aumenta duni, ita kompara ho 2024, orsamentu ne'e aumenta. I ezekusaun mós ladún boot, maibé governu iha mós razaun tanba sá mak nia ezekusaun to'o de'it foin mak 53%, tanba wainhira governu ne'e tama, sei halo alterasaun, ita-boot sira haree kategoria orsamentál de'it mós ita tenke muda husi kuaze 26 kategorias, governu tenke muda fila fali ba, nonu governu tenke muda ba kategoria lima de'it, ita hasai grande opsoens de planu ita-nia lei sira, ita mós tenke haree mós, kada vez problema barak iha infraestrutura, tanba iha mós dívida sira husi governu anteriór, tanba ezekusaun ki'ik ne'e maioria iha hela fundu infraestrutura. Ne'ebé maka sira seidauk halo pagamentu ba projetu sira-ne'e, tanba sira sei halo verifikasaun hela ba, será que projetu ne'e loos hela ka lae, nia kontratu loos hela ka lae, ida-ne'e mak difikulta uitoan iha sira-nia ezekusaun. Tanba iha kategoria sira seluk hanesan bens e servisu, saláriu e vensimentu, transferénsias públikas, ne'e ita haree nia ezekusaun ne'e di'ak hela, só ita problema ne'e mak kapitál dezenvolvimentu, i mós husi fundu infraestrutura. Maibé governu iha razaun, tanba dehan sira sei halo lai análize ba projetu sira-ne'e, tanba sá ne'e mak sira halo pagamentu. Ne'ebé ha'u fiar katak fulan Outubru i Novembru ezekusaun ne'e klaru sei sai.